Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat kicau. Jumpa lagi bersama saya. Hari ini saya lagi ada di kios Satria Beat Shop ya. Untuk lokasinya di jalur Kampung Sawah, depan lapangan Nirekap ya. Bagi yang belum tahu, nanti ada nomor WA nya di deskripsi video ya. Untuk hari ini turun murai gambling, murai garansi jantan, konin metalik, sama perkutut Bangkok. Untuk stok dan harganya yuk kita pantau burung-burungnya. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya ya. Garang banget nih pinggir.